marchait, l'aise, épuisant vite écorché, à sa mine des étoiles en lambeaux accrochés. Un cri, une larme, une vie, qu'un squat pour trilogie, d'un pas lourd ayant bûché sa vie, marchant léger, sans pacta, sans pays. Croire Émile Loret, même si déjà pas si cru, que macérante souvenance à son cœur appaillé, dans les fleurs, dans le mal, bien aimé, bien pendu, comme on parle les hommes, les chiens de la liberté. Au perdu du regard, flétri, insoumettablement libre, une titube déambulée de sa vie, parfois décrochant sa si maintenant lourde pourtant croix. Il possède l'âme d'un poète, de celui qui jamais ne sera. Si un jour le croisé vous faites, surtout ne le néligénisez pas. Respirant le grand air gris qui pleure d'un rouge atomisé, pour un instant il s'écrase, ne plus bouge, se récalibre l'eau de sa vie, ses amours, se revampe en d'urgence sorti, indépendé, meurtri encore une fois de ses autres si fausses lois. Il se sera pourtant fait jouer le plus grand des tours, c'est l'homme révolvérisé.